លើសូមអនុមោទនាសោមអនុមោទនាស្ដាប់ព្រះធម៌ទេសនាសូមអនុមោទនាសុខសោសាំងលេបប្រទេបញ្ញាការស្ដាប់នៅព្រះធម៌ដោយគោរពការស្ដាប់នៅព្រះធម៌ដោយយកចិត្តទុកដាក់រមែងបាននៅបញ្ញាសូមអនុមោទនាបើអញ្ចឹងបន្ទាប់អំពីប្រគុណម្ចាស់ ban aratani prasong samdai prathor tesana chop tu kuchi pavalia da som ku nung lurk yo prathor mok samdai tool brokane chai chun prakarana prakun macha kru praong kadochi nyom nyet sati sabra prostrate and all that ban chum nai pavalia da miên dam lai mok a pi teacher teach ngai មកប្រជុំសន្និបាតត្រៀបត្រានៅលើសាលាបុណ្យវត្តនុនមនីរមហៅវត្តឋាននៅក្នុងកម្មវិធីបុណ្យផ្កាប្រាក់មហាសាមគ្គីរបស់ប្រដាច់គុណភិក្ខុអត្ថគារវៈតោសោសុភីបជាប្រធានកម្មវិធីនីតិស្វែងយល់ពុទ្ធសាសនានិងសង្គមគួងនៅវត្តនុនមនីរមហៅវត្តឋានរាជធានីភ្នំពេញ រួមជាមួយនឹងភិក្ខុចូតិរខិតោសកពុទ្ធជាព្រះគ្រូចៅអធិការវត្តតាស្អាងភូមិតាស្អាងឃុំកំពង់ចម្លងស្រុកស្វាយជ្រុំខេត្តស្វាយរៀងព្រមទាំងញាតិញោមសាធុសប្បុរសប្រុសស្រីទាំងអស់មកអំពីទីចិត្តទីឆ្ងាយមកអំពីទិសទាំង៤នៅវេលានេះ ហើយញាតិញោមបានជួបជុំគ្នាថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃមួយប្រកបទៅដោយមង្គលល្អសិរីសួស្តីល្អជាវេលាល្អជាខណៈល្អជាយាមល្អគឺថ្ងៃអាទិត្យណាញោមរហងសុយញាតិញោមពេលខ្លះទៅស្រុកស្រែជួនបាត់ពីមុនអត់គិតរឿងថ្ងៃអាទិត្យទេមុននឹងធ្វើបន់នឹងទៅដេញមើលសិនបើគ្រូនឹងគាត់ថាថ្ងៃអាទិត្យនឹងគាត់ទំនេ ក៏ដាក់ថ្ងៃអាទិត្យទៅហើយបើថ្ងៃអាទិត្យនឹងគាត់រវល់ទៅមើលគ្រូហៅនឹងគាត់ថាធ្វើថ្ងៃច័ន្ទទៅញាតិញោមនឹងក៏តាមគ្រូទៅធ្វើបន់នឹងតាមការទូទាយថាថ្ងៃណាបានមានសេរីសួស្តីល្អហើយបើនៅទីក្រុងភ្នំពេញសម័យបច្ចុប្បន្នហ្នឹងថ្ងៃហុងស៊ុយគឺថ្ងៃអាទិត្យហ្នឹងឯងបើធ្វើថ្ងៃច័ន្ទអត់មានអ្នកមកស្ដាប់ធម៌ឥឡូវហ្នឹងមិនអញ្ចឹងញោម បើអញ្ចឹងរើសយកហុងស៊ុយថ្ងៃអាទិត្យកម្មវិធីអាត្មាក្តីធ្វើបុណ្យប៉ះចំថ្ងៃអាទិត្យហ្នឹងហ្នឹងហើយជាថ្ងៃហុងស៊ុយបើនិយាយឲ្យមែនតែនទៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាព្រះអង្គសម្ដែងហើយព្រះអង្គសម្ដែងអំពីសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនបុណ្យកុសលមង្គលសិរីសួស្តីហ្នឹងវាកើតមានតាមរយៈកាយធ្វាវចីធ្វានិងមនោធ្វាឲ្យតែយើងប្រព្រឹត្តល្អតាម ផ្លូវកាយឲ្យតែយើងប្រព្រឹត្តល្អតាមផ្លូវវាចាឲ្យតែយើងប្រព្រឹត្តល្អតាមផ្លូវចិត្តថ្ងៃនោះគឺជាថ្ងៃល្អជាថ្ងៃហុងស៊ុយជាថ្ងៃមានសិរីសួស្តីអត់បាច់ចាំធ្វើបុណ្យថ្ងៃនេះថ្ងៃនោះទេហ្នឹងហើយញោមណាធ្វើថ្ងៃណាក៏បានដែរឲ្យតែយើងមានចិត្តជ្រះថ្លាថ្ងៃនេះដោយមានការរាប់អានពីព្រះអង្គគ្រូចៅអធិការនិងព្រះមហា អត្ថគារវៈតោសោសុភីមានកិត្តិយសបានរដ្ឋនីឲ្យមកចូលរួមសម្ដែងបទធរចែកជូនជាធម្មទាននាថ្ងៃអាទិត្យ 11 រោចខែស្រាបឆ្នាំចសម្រិទ្ធិស័កពុទ្ធសករាជ 2562 ហ្នឹងហើយ 2562 ត្រូវនៅថ្ងៃទី 8 ខែកក្កដាឆ្នាំ 2018 ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់មកជួបជុំគ្នានៅលើសាលាបុណ្យវត្តនុនមនីរមហៅវត្តឋានឥឡូវនេះមុននឹងលើកនៅប្រធមមកសម្ដែងចែកជូនទូលប្រគេនប្រកាសនាគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គខ្ញុំកាត់ណាអាត្មាភាពទាំង 3 ព្រះអង្គក៏សូមធ្វើការខន្តីអភ័យអត់ទោសអំពីសំណាក់
ព្រះករុណាព្រះគុណម្ចាស់គោព្រះអង្គក៏ដូចជាញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីក្រែងជួនជាសម្ដែងទៅហើយមានការលើសលួសខ្វះខាតយ៉ាងណាមេត្តាខន្តីអភ័យទោសអធ្យាស្រ័យដល់ខ្ញុំករុណាអាត្មាភាពទាំងបីព្រះអង្គនិងបានឱកាសសម្ដែងនៅព្រះធម៌សមគួរទៅតាមពេលវេលាសូមអនុមោទនា អ្នកមានមីរតនតយ៉ាងខ្ញុំព្រះអង្គសូមលើកកម្បងកងអញ្ជលីក្រាបនមស្ការឧទ្ទិសដៅចំពោះគុណព្រះរតនត្រ័យទាំងបីគឺទី1គុណព្រះពុទ្ធប្រសើរបំផុតលើជនទាំងឡាយព្រះអង្គតែងតែមានប្រតិខ្វល់ខ្វាយព្រោះតែដោះស្រាយបញ្ហាសត្វលោកទី2ព្រះធម៌ជាផ្លូវដ៏ល្អចងអល់ប្រាប់សត្វលោក បសັດណាមួយមានព្រួយវិបត្តិបានជួបសេចក្តីទុក្ខចង់បានសេចក្តីសុខត្រូវធ្វើអំពើល្អគឺអំពើបុណ្យទី3ព្រះសង្ឃពិតជាតួអង្គចិញ្ចាកិលេសពិតមានសពថ្ងៃព្រះសង្ឃសន្មតនេះន័យញោមញាតប្រុសស្រីអាចផ្ញើទានបានមុនលើសូមធ្វើការនមស្ការចំពោះព្រះសង្ឃរាជទាំងពីរគណៈ ដោយសេចក្តីគោរពដោយចិត្តជ្រះថ្លាសពសពកាលសូមនមស្ការចំពួរព្រះមន្ត្រីសង្ឃគ្រប់ឋានានុក្រមសូមនមស្ការចំពួរព្រះបិតាសង្ឃនៃវត្តនន្ទមនីរាមហៅវត្តឋានគឺព្រះបញ្ញាសង្ឃវងបរិជាគណៈថ្នាក់កិត្តិយសដោយសេចក្តីគោរពដោយចិត្តជ្រះថ្លាសពសពកាល សូមនមស្ការចំពោះព្រះធម្មវិសុទ្ធិវង្សព្រះគ្រូសោតស្ដាំនៃវត្តនន្ទមនីរាមហៅវត្តឋានដោយសេចក្តីគោរពដោយចិត្តជ្រះថ្លាសពសពកាលសូមនមស្ការចំពោះព្រះបញ្ញាសង្ឃវងសូមនមស្ការចំពោះព្រះបរិសុទ្ធៈសីឡោព្រះគ្រូសោតឆ្វេងនៃវត្តនន្ទមនីរាមហៅវត្តឋានដោយសេចក្តីគោរពដោយចិត្តជ្រះថ្លាសពសពកាល សូមនមស្ការចំពោះព្រះថេរានុថេរៈទាំងអស់គោព្រះអង្គដែលមានវត្តមាននៅនីវត្តនន្ទមនីរាមហៅវត្តឋានមុនលើសូមនមស្ការចំពោះធម្មកថេដែលជាមហាមិត្តគឺព្រះភិក្ខុអត្ថកិរវៈតោសោសភីបដោយសេចក្តីរាប់អាននិងសូមនមស្ការចំពោះអង្គគ្រូនាមបញ្ញត្តិអីទៅទៀន កណាព្រះអង្គគ្រូហងសិរីវុឌ្ឍកណាដោយសេចក្តីរាប់អានអត់បានសួរពនាមនាមបញ្ញត្តិពីមុនសម្ដែងពធស្គាល់តែប្រភៈថ្ងៃនេះស្គាល់ទាំងប្រភៈស្គាល់ទាំងមុខព្រោះអញ្ចឹងការធ្វើបទនមស្ការជាបណ្ណាមកាថាដោយសង្ខេបបែបខ្លីហ្នឹងសូមទៀមទាយកនៅសិរីសួស្តីជ័យមង្គលវិបលសកគ្រប់ប្រការ ចូលកើតមានដល់ព្រះករុណាព្រះគុណម្ចាស់ជាពិសេសព្រះបិតាសង្ឃព្រះគ្រូសោតស្ដាំឆ្វេងព្រមទាំងមន្ត្រីសង្ឃគ្រប់តនានុក្រមទាំងអស់និងសូមសិរីសួស្ដីជ័យមង្គលចូលកើតមានដល់ញោមញាតសាទុសប្បុរសប្រុសស្រីទាំងអស់ ដែលបានចំណាយពេលវេលាចំណាយធនធានដ៏មានតម្លៃមកស្ដាប់នៅព្រះធម៌ទេសនាដើម្បីក្រេបជញ្ជក់នៅឲ្យជារស់នៅព្រះសទ្ធមដើម្បីបាននៅបុណ្យកុសលដើម្បីបាននៅបញ្ញាជាគ្រឿងដាស់នៅសតិបញ្ញាស្មារតីដោយអំណាចនៃការពោលនៅសច្ចវាចាដែលជាវាចាពិតនេះ សូមទៀមទាយកនៅសិរីសួស្តីជ័យមង្គលវិបលសកគ្រប់ប្រការចូលកើតមានដល់ព្រះករុណាព្រះគុណម្ចាស់គោព្រះអង្គនិងញោមញាតដែលកំពុងតែស្ដាប់ព្រះធម៌ទេសនានៅនីសាលាបុណ្យវត្តនន្ទមនីរាមហៅវត្តឋានកំបីឃ្លាតខ្លាយទៅជាប្រការដល់តៃឡើយសូមអនុមោទនាពរអញ្ចឹងឈានមកដល់ពេលវេលាបន្ទាប់ពី កិច្ចនមស្ការសង្ខេបបែបខ្លីទៅគឺជាពេលវេលាដែលត្រូវលើកយកនៅព្រះធម៌មកទូលប្រគេនចែកជូនញោមញាតជាពុទ្ធបរិស័ទទុកជាទីសន្តាប់ដោយតទៅព្រះធម៌ដែលត្រូវលើកយកមកសម្ដែងនៅក្នុងពេលនេះមិនមានប្រធានបទអ្វីឲ្យឃ្លៀងឃ្លាតចាអំពីប្រធានបទរបស់បុណ្យដែលម្ចាស់ដើមទានប្រធានដើមបុណ្យប្រគុណម្ចាស់ ញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទកំពុងតែប្រារព្ធធ្វើនឹងទេឲ្យឈ្មោះថាបុណ្យផ្កាប្រាក់សាមគ្គីហ្នឹងញាតិញោម
chẳng tới ta thơ bọn ca nâng khám yên rương ấy cao bì dọc bà chạy nâng tới co sang dọc bà chạy nâng tới chui trô truông đó bị khổ xa mà nê đó ca sắc xa riêng sâu rồi bỏ bị khổ xa mà nê tê nhật nhôm chụp bật bò rời sát mà chăm chăng ngọt tê hay xua thảo bọn ấy gọc bọn mà lê ọ bì nê tới bọn nô ọ bì bọn ca tới chung bần ọ bì chung bần tới cả thân ọ bì cả thân tới ấy cho cha nam ông tu cái sập bẹp vàng bòn ơi bòn ná nhiệt nhộm nâng ba trăm tàu anh tê tần nẹt thưa bòn tràn ban bòn tràn nãy nãy nhộm dương khuôn ai nâng chỉ nẹt sáu bảy rồi tì păng cầm trăm nẹt đầu tây nâng cầm trăm tì păng nẹt đầu tây ở miền ấy chỉ tì păng đập ra sao tê chân nực khơi chỉ tì păng đập ra sao nực non tì ní mà phía nực khơi từ đò bút từ phía sắt từ đó bà thô đại bà sạm mà sạm bút bà rộng mà cử bà ông truông sầm đánh bì bọn bà mà rồi học sập mùi cho nàm hào ấy nhiệt nhộm bà ông truông sầm đánh bà ông truông sở xa ở thà chìa bà mà chạy ra dạ thô nói nhộm bà mà chạy ra dạ thô mình đây thầm mắt chứ nhiệt nhộm bà mà chạy ra dạ thô mình đây thà thô đọc bà xa thô cầm chặt bông nâu xích đây cầm nành bà cứ mà chạy ra dạ năng ai miền mê ta thò chỉ đám ao chmua thà chỉ pram mà chạy ra thò chẳng nhiệt nhôm sặc xa mưa khuôn ai anh thà sập thằng ấy nhôm bàn lẹ đại nơi mà chạy ra bồ cư sạch ở đây cầm nang ao chỉ tiền hai rồi nữ sập thằng ấy nhôm nhiệt bột bò để sạt pro sậy miền mê ta thò nơi khôn khuôn bàn bật màn hói bà nhiệt nhôm miền mê ta thò nơi khôn khuôn bà nhiệt nhôm miên ạch chia sài lọ miên sạch ở đây sẵn đô bà bà này nóng nông ai hói chì thoa đô bà xa đập toàn đấy nhiệt nhôm thoa đô bà xa nè khăn ông tì ní lô sầm đai anh thá miên đọc giàng chân nhiệt nhôm chì riêp mà đoàn tiết thà prung mẹ nâng prai thà bà xa chân prung mẹ chạy ra dạ thoa prung mẹ bột nâng thoa prai thà thoa đô bà xa đập toàn đấy nhôm thoa đại bà xa nữ cư thoa mà chiết tương lai ná đại cầm chặt bong nữ xích đây cầm nanh miền mê ta thoa dị đào nâng ao chmô thá chía pra mà chạy dạ thoa nâng bật thiên là bọt đại lược là ngá nhóm ngày nâng cư tạ tuân tên nâng pra mà chạy dạ thoa prai ta thoa đại bà xa miền đọc giang nâng ngày thoa đại bà xa miền đọc giang hay thma phiếp nâng riêp tru ao nhiệt nhôm bàn chỉ riêp sẵn khai khlấy khlấy nâng bởi kênh từ bệnh mà hà át thạ kia ra vẹt tàu sâu sập hiếp nhiệt nhôm sủa lô cái ong ná nhôm và át thạ kia ra vẹt tàu sâu sập hiếp nâng nhôm chừng ồn mới ong ná tứ nâng nhôm ơi nâng khẳng sạch đam đầy ở thăm à nâng nhôm sạch đập bệnh sạch mất nhôm mơm khơi tới giang mơ tư tới giác khơi lô tư nhôm mơ khơi nhá nhôm nâng ngay nhục lô cỏ sọ hả nhóm nâng ngay vừa thà lô sát sát sọ nâng nhóm dùm bồn đôi lô tê nâng ngay kháng chú anh đầy nâng cỏ sọ đầy một toàn đo bên sọ tí tiết sọ hả nhóm ở lâu nâng nhóm nâng chạm sạch đập và ông cụ lô nâng át thị bài ở nhiệt nhóm bàn chế riêp tẹt tôn tử nâng pra mạ chạ ra dạ thò môi môi nâng hãy thma chấm riêp ở nhiệt nhóm sạch đạp trua trua thà pra mạ chạ ra dạ thò tì muối cư tiền nâ nhóm tì muối tiến tì pi vây dìa vạch chạ tì bay nâng cư panh chạ sàl sàl pram tì buôn cư áp bà mạng nhẹ nâng cư sầm đào đó pru mạ bà hìa ra thò chăm thma thị bài mình tài tiệt hay đọc bê tì prám cư mê thô nẹo vị ở tệ mê thô nẹo vị ở tệ cư mình ai bật bật khóc nông càm tì bà mối xạ tìa đã xăm tao xạ xăn đô đọc bót nâng phẹ đầy dìa tì bà mối vị đầy dìa xạ đầy phì dìm tì bà mối ổ bào xạ thang kẹ rẹ xa ổ bào xạ tà xấl miên xa đọc chị đào mà đo mà cá tì bầm buôn à rây dầm mẹ bà cọp đòi ong bầm bầy tì đọp cư xa xa nạ đại chỉ biệt tu miên priên bà đào gửi bọc bè xa mà xa mụt chẳng bà mà chạy ra dạ thó miên đọp giang nâng nhiệt nhôm sẽ đạp tới hay nhiệt nhôm chạm bàn bà mán nhiệt nhôm chạp tục khăn ông à rõm khăn ông chạy tới ai chia cổ xa lạ vị ba
chong cham nơ ở vây đai chỉ biết tu miên biên và đai được bỏ phe sama sầm put bị khâu tặng bay bỏ on lược lang mọc sầm đai ní mến che tại tha tha tê ấp che tê nhôm còn tại gió nơi trước đây ao bồng biết tu miên biên và đai được bỏ phe sama sầm put nứng gió mà chạy to ở nhiệt nhôm chỉ put bỏ để sát bàn chìp còn tại ắt thị bài đòi bị khâu sang và đai xây lao hôi sầm nang hai mi sầm nang nâng nâng bậc kiến tới bậc bậc cả rồi na bậc quân mà cha và ông áp thạ kia là vẹt tao sâu sập hiệp nâng ở lô áp thị bái bay chậm nói nhiệt nhôm ở lô áp thị bái ti muối kẹt tôn tình đằng tiến cái ca ao tiến áp thị bái chậm nói ti pí cứ vây dìa và cha cái ca khoa khoai khna khna anh khăn ông bơ là o ông bơ bón ông bơ cửa xó đai chỉ cún cứ nẹ prác tay nhu rộp án ở bàn chiến hình hai ở lô áp thị bái chậm nói ti bái cứ bánh chạ sal sal pram năng nhiệt nhôm chạm sát đạp lô chân nhiệt nhôm chia thà ạ nô mô tân ni sôm ạ nô mô tân ni nam mặt thổ ở tận nạ tự giác sa văn tiệm mi tu bệ bằng cung nhôm bệ cả rana sôm nam mặt sắc ca cả thoại bằng cung chấm pua bệ bút tờ tận nạ môi năng bệ tham ở tận nạ môi năng bệ sang cả tận nạ môi tai chia ở tận nạ đó đồng đồng bà sao lưu lúc xong khát phai mừng cung đòi bà khu chạy tí ca bà khu sốt chuệ bà khu sốt sản em bà khu sốt chuệ bàm tiên bà cả này chìm bà chắc cục bà ông đại cung nơi khăn ông vọt nùm ni ràm hà vật thân chìm bà xây xong khát phai mừng cung đòi bà khu chạy tí ca vật tà sang bàm tiên bà ông khu miết xâm nang hay hôi xâm nang dùm chung hợp tập bì bàm tiên bà ông khu hong sợi vút và nâng ngay bàm tiền châm bàn bơ đo nhịt nhôm và chia bút thật bò đất sát tặng o và đại chương màu chô rùm cam bà vịt thị bôn mà hát xa mà kì và xa mà kì thông nâng nhôm nâng ngay và thằng ngày này kì dương bàn bà rục cam bà vịt thị bôn bà ca bàm hát xa mà kì đâm bây bà mô bà chạy nhân từ chô rùm ca co sang cốt nâu vót tà sang sật thật nâu phùm phùm tà sang không có bông cho lòng sọc xoài trung khát xoài riêng và nè chìa bà khu chạy tới cá nhôm sát nè và nè nhôm bà khu chạy tới cá có bông cho lòng không có bông cho lòng sọc xoài trung khát xoài riêng và khăn tà bông tiêu đông khát nhôm khăn tà bông xuyên ô xoài nhôm sọc lấy và ô sọc sọc tà nhôm mình ai nhôm gặp nó cửa sọc thì nè, bên bị chặt ra thò hay trong bọc quần nè, thà phep nưng cứ này ông pi thò bay nhôm nè, thò bay nè, thò đi mũi nưng cứ cà ao tiền nè, nhặt nhôm tay tay lư nhặt nhặt rơi rơi nè cà ao tiền mình trắng nhôm mấy, bờ lư nhặt nhặt rơi rơi nè cà ao tiền nưng, tay mình đang thập bị ao tiền nưng ao tiền tay lư vậy, trắng nè nhôm, bờ ao tiền bọc đầy ông bay, nhôm đang ông ấy khla mà men thầy dương ao phật phật tư dương mà đó gì đam kia tới ở tây nhung ca ao tiên và con đói che tà nà bầy tì muối về trà tì pí chật tì bấy đôi cài chẳng hay nhung mà men ca để dương ao tiên đôi mình cù rút ao tiên đôi ca giờ tới phần này phần đầu tới ở tây nhung mình bàn bôn cả sò tì nè tôi bay đăng tha bọc lô mà nẹt nâng giờ tiên bờ dương tư thưa ấy cả đau cái dương cung khoảng anh hiểu nè bờ sầm khán sầm khán ca này dương ao tiên ta hãy cứ ban bôn này cả sò hời là tiền nè hay bởi chọn ao tiên nâng dương ban bôn này cả sò chăn ao ở lúc nè đầm miền sầu tì mũi bờ sầm đại chia sài bôn bờ dương anh nhúng bờ đại chia sài bôn rớt sài bôn này tít ao cái lên chương miền bờ nơi không thọ bôn đâu mà sao nhúng bờ phải chia bàn sạp phải hay ca đại dương ao tuyên dục bôn bờ son đang hái bờ son đây chính là miền sầu nà bị khâu sao mà này mình chẳng nhúng nà bờ son đang ở tư bôn cả son ai phục vụ nhiệt nơi không song xa rồi bớt bờ dương bờ hay phục vụ nhiệt nơi không song xa rồi bớt bờ dương đang ban bôn được cả son thì sao ai chậm này dương có ban bôn cả son đài hay bôn cả sao nâng mân bà con thang dịch nhôm và chia bôn thật bò sát tặng ơn nâng á cơ thà thu bôn bò ta mà bôn đồ la rư tô ta miên bạch cháy rư tô ta miên ở quay cục giang mà thua tiên tư bán bôn tê ớt tư nhôm xong khánh ai tư nhôm miên chật
ຕາອາຕະຍົມມີຈິດທະທຽຈິດທະຫຼາໂດຍມາក្នុងວັດນຸມີຣາມថ្ងៃດັ່ງຈັ່ງບໍ່ຍົມຂ້ອຍໄປໃຊ້ກໍບານໄດ້ອຶຈຶ່ງມາກໍບານມາສຫຼັບທໍກໍບານບົນຈັ່ງຍົມຈະຈຽງໄດ້ເຈິງມານັ້ນກຶດຜ້າຍໃສງຕາແນ່ຄ້າກໍກຶດຜ້າຍໃສງຢູ່ມານັ້ນສັນດາຍຕະເລືອອໄວໃສງໆໂດຍຊິອັງການອັມປີໂຈຊ្នាំຂ້ອຍປະກົດນາອາຕະມາພຽບນັ້ນ អត់បានដឹងទេខ្ញុំក៏បានឃើញទៅតាមបណ្ដាញសង្គមហ្វេសប៊ុកណាឃ្លីបឆ្ងាយពីប្រភេទរបស់តិចចុះនៅក្នុងវត្តយើងហ្នឹងគឺមានមនុស្សប្រុសម្នាក់ហើយក្មេងពីរនាក់នៅគាត់មកហ្នឹងយកមកដូចជាមកធ្វើបុណ្យធ្វើទានធម្មតាអុជធូបអីអីធម្មតាហ្នឹងតែចេតនាទូចិត្តរបស់គាត់គឺចង់គាត់មកចង់លួចទ្រព្យសម្បត្តិអ្នកដទៃដូចជាកបោបលុយក៏ត្រកមលុយយោមយោមអីតែបើសិន ចាំយាយយាយចាប់តែមកមិនតែក៏ត្រកមលូស្បែកជើងមកគូយាតាអញ្ចឹងណាញោមបាទគុំបកកថាមកវត្តនឹងល្អទាំងអស់អត់ល្អទាំងអស់ទេតែញោមយោមកសិតល្អទាំងអស់ហ្នឹងណាចេតនាគឺមកបុណ្យកសលទាំងអស់អញ្ចឹងណាញោម ហើយយើងតាំងចិត្តចេតនាញោមតាំងចេតនាដែលយើងចូលរួមការកសាងហើយដែលយើងបានប្រគេនភេទជ្ជៈដល់ព្រះសង្ឃយើងតាំងចិត្តយើងឧទ្ទិសបុណ្យកសលណាយើងតាំងចិត្តឧទ្ទិសបុណ្យកសលដល់ពពុះញាតិនៅក្នុងសង្សារវត្តរបស់យើងហើយឧទ្ទិសបុណ្យទៅដល់យមរាជយមបាលពពុះទេវតា ជាពិសេសយមរាជយមបាយំហើយសត្វណាដែលគ្មានសញ្ញាក្តីអត់សញ្ញាក្តីនឹងបើយើងឧទ្ទិសបុណ្យកសលទៅនឹងបានដល់គាត់ជួនកាលសត្វខ្លះគឺគាត់អត់មាននេះទេយមគឺអត់មានពពុះញាតិទេណាដែលស្លាប់ទៅហ្នឹងណាមានការអត់ឃ្លានច្រើនបើសិនជាយើងបានធ្វើបុណ្យធួទាននឹងហើយយើងឲ្យអភ័យទានកណាឲ្យអភ័យទានទៅដល់សពសត្វ ដែលគ្នាគ្មានថាពពុះញាតិណាដែលបានឧទ្ទិសបុណ្យកសលឲ្យគឺយើងជាថ្លៃយប់បានបុណ្យកសលច្រើនមែនទែនហើយបុណ្យដល់កសលទីសោតកិរណីមកបានទៅញោមបើអាត្មាសង្កេតដែលសង្កេតឃើញច្រើនដោយអង្គអាត្មាភាពជាដើមញោមពីមុនមកញោមពីឆ្នាំមុនមួយឆ្នាំឈឺ3ដងអាពៀតទៅញោមហើយ3ដងទីសោតតតែបតោកសរុបអស់3កផ្លោកម្ដងមកទឹកមិនជា 3ដងខ្ញុំក្នុងមួយឆ្នាំរហូតមកដល់ឆ្នាំ2017អាត្មាបានចូលរួមការកសាងនៅទីអារាមវត្តមុខដាញោមញោមហើយញោមខ្លះក៏បានទៅញោមខ្លះក៏អត់ណាញោមខាងនោះនិយាយទៅអីបងខាងនេះគឺគាត់បានចូលរួមធ្វើមនសិលាខាងលើហើយព្រះអង្គគ្រូវុទ្ធពុទ្ធាព្រះអង្គគ្រូមានសំណាងគឺលោកបានមុនទៅណាគឺអាត្មាធ្វើព្រះអង្គ7ព្រះអង្គខ្ញុំថ្មភ្នំសុទ្ធ ណាថ្មភ្នំនឹងគឺធ្វើអំពីថ្មភ្នំប្រើ5ព្រះអង្គណាញោមហើយរួមជាមួយនឹងបាលាំងព្រះហើយចាក់មន្ទីរសាលានៅខាងលើនឹងឥឡូវចាប់ដើមធ្វើតទៅញោមបើចាប់ដើមធ្វើតទៅចង់ហើយទៅហើយអត់ដែរអាពៀតទៅញោមម៉ាទឹកអាត្មាទៅស្វែងរៀងម៉ាទឹកកំពុងធំហើយសម្រោះចង់ផងញោមមកខ្មៅក្រាក់មកមើលឲ្យឃើញងឹតឆឹងញោមទៅបានសម្រោះឥឡូវហ្នឹងទៅមានសម្រោះឥឡូវស្អាតទៅញោម ប៉ណ្ណឹងខ្ញុំកាដែលយើងធ្វើទៀននេះខ្ញុំអត់អាពាទៅខ្ញុំបើឡើងដែរអាពាទេគាត់តែអាម៉ាត់ទឹកក៏ខ្យល់តែម្ដងតែប៉ណ្ណឹងទេអត់មានអីដែរអាពាទេវៃឆ្ងាយច្រើនទេអញ្ចឹងខ្ញុំកាដែលយើងធ្វើទៀនហ្នឹងខ្ញុំហើយអាត្មាឃើញតែញោមញោមខ្លះគាត់ដែរធ្វើទៀនដឹងយ៉ាងម៉េចទៅញោមបន្តិចទៅមើលជំងឺនៅណោះតិចទៅមើលជំងឺនៅសង្ឃៈបារីបន្តិចទៅថៃឈឺរហូតហើយទៅម្ដងម៉ាស់អស់3000ដុល្លារ5000ដុ
rung mô bạch cho bọn là ca nâng quốc mà sơ chế bán sang bọn cả xôn thì sao hay dùng cùng kịch thả bọn cả xôn bà dương nâng á đọc bê đất làm tới con bà dương thua bọn ai con bà dương thua tiền ai nhiệt bà dương thua ai kì thua đây nhôm tại mình bê thua tích nè ạ đội dương thua của anh thì mình chẳng nhôm và cùng kịch tháng thua bọn được mê bê tại em cá đất mạc lô mình chẳng á hà đọc bê chạy tấn tại mình cá tê là vô mình bà đây á lại bà đây bà chen tại vô mạng tê bà đây bà chen chẳng nghe nhung hay đọc pê đại chạy mầm tí là vô gì đây là vô là ấy nhung là vô mấy con từ mạng tê chạm ở mình niên thông sân chạm ở pê ca rút chạm từ hả ca hay mẹ na nhung mà vì tình địa tộc dạ lùm bạc bàn á mời chạy tít chạy to ta thông
Chẳng bán ta chỉ vất bỏ dương chụp chùm phẹ nhô mô vi tình niên này. Chỉ vất bỏ sạch lộ nâng phùm miên bê nạ để sắp tê. Nhưng chẳng nhô, to tại dương chú lít. Phẹ tham miên mà chạy cục, nhô miên chạy cục đấy rồi ngay. Chạy cục đấy nhô. Và ạch cục tê, miên mà chạy cục tê. A ca nà để dương chạy cục hơi nhô. Chạy cục dở mạch, đôi thay dương rơ. Bạn cả mà xong cú để chạy ban. Dù bạn cả mà xong cú để tục đọc luôn chạy tư. Rồi bạn cả đã xong cú xâm rạp dương thư bôn này cả sao. Ta cả nà để dương miền phiếp cá lục luôn. Nhưng miền phiếp cá lục phía. Ta miền thoa lục phía ấy miền thoa tố xạ. Anh chắc nói nhung. Hay ta cả miền thoa tố xạ miền cá mô hạ. Hay cả nà để dương đã thoa lục phía. Này không chết nâng á. Thưa ai dương nâng tới kênh bảo bánh trò xâm bánh là tầy. Bảo bán trò xâm bán ở đây mà đồng bây phò bởi dõi bọc lún đó nhôm. Đồng bây ở khuôn hư ha. Biện mùi người ta hư ha kháng cáo là hềm là hàm kháng nông. Là hềm là hàm như mấy. Kháng cáo hư ha đó nhôm. Miên phiệp, miên miếp bạc, miên kêu con, miên bị tu ở sâu ra càng lo lo. Thái kháng nông ấy lùm bại chật. Lùm bại trọng mấy. Tì mùi tự kênh bảo bán bảo kê khai kì sọp. Chỉ làm tự khai kì cho bài cơ bán. Khai kì xâm lạp. Chẳng nhôm. Phiếp kênh bảo bánh bảo kê nâng. Đói chăng tay tờ miên chú ông có đẹp. Miên chú nữa đu nữa đi tay tay đầm bay cà phía. Nhưng chăng nâng chú. Đã xa ấy đã xa khai. Khai xa lạp. Nhưng chăng nâng chú. Tay bởi dương miên chê cục hay. Mà là mơ. Krom gu xa dương cầu miên sóc xa nập hiếp đai. Ất bảo mãi chất đấy. Miên bê tờ nê người ta nôm krom gu xa mà thuộc bọn thư tiến. Sa bái nhú. Sa bái ọt. Sa bái chung cá ngôi ngôi bắt chư chê bắt nâng. À đai miên chư chê chư khăn ngôi tí. Ở đây mình có tục ấy. Tại dương đầu tiên dù mà có tục chụp những biệt. Chỉ vật đầy dương chụp những biệt. Nên cứ miền thằng ngay nè đây. Rồi bàn tê. Nên dùng này. Đói chân to ta rin lè. Ai hà ơi. Thưa tiên khuôn anh. Toàn đầy miền là cá. Toàn đầy khuôn anh. Đào rúi. Toàn đầy khuôn anh. Rơ to xâm bạch bàn. Rin thưa tiên là hà ơi. Sau lúc mùi chùm nôn. Cứ dương tục chạy. Chỉ vừa phía bà chăm thằng ngay. Tục nửa bê đầy dương chư sát. Tục nửa bê đầy dương chắc chờ ria tư. Nè cái lô cầu nó lên ao như thế nhôm. Chẳng á. Hay bộ phần thầu chạm cầu chạm thuốc bôn áo. Mình nghe thế nhôm. Mình dạng chả ra. Thằng ngày xa lắp cái thơ ấy mà đó. Bộng phần ngay mà đó. Mà rơi thằng ngày mà đó. Thích mạch nám cái thơ mà đó. Chạy mê tơ mà đó. Tới chung tơ mà đó. Tới châu nhà tầm đó. Chọc sọc cục. Chẳng á nhôm. Miệng phiêu lùm bạc nè. Nên là thầm lực chênh bị bật thiên ạ bọt đi hai. Chẳng nhôm. Chẳng dương cho một bật thiên ạ bọt này ca ao tiên như mình. Cả ai tiến đưa thầm ai chìm rìa bạp nhông khẳng đám chẳng cứ ai. Nơi ở lúc này đầy miền sẵn. Cả đầy dương thơ tiên chìm mùi bị khổ xa mà nê. Chìm mùi sẵn là quán sẵn vào tay. Chìm mùi ở lúc đầy miền sẵn cứ dương bán bôn cả xoay. Chả ra nát xong ạ nợ môn tình đi. Cả nà mùi bật thiên ạ bọt tích cứ bật thiên ạ bọt đầy bí. Này dây ẩm bí. Nào vì dưa bạch chả. Nhôm sqoa lấy vì dưa bạch chả nắng. Nào ngày khá ca khung cơn, ca thay đặt xa nó nhôm đắng đấy. Này ca phò khoai cả ấy nhắn cứ nhôm nó phò khoai cho mấy. Pê đang chơi mà quát ở ra em người tới. Miền pê tình đây người ta chết bởi kênh pê để chạy đọc ở xong. Chết dây tụt sập chuồn dây ta nó ca phò khoai nhôm á. Nắng á. Rồi gồm ca chơi hiêm dây chết tụt đạp. Bởi chạy bởi trăm khai nâng. Miền bởi chạy bởi kênh vò na bởi chạy bún đọc ở xong. Miền bởi chạy trông sắp xa nè bởi thoa. Miền bởi chạy ca co sán. Cứ dưỡng dưa bởi chạy. Nè không thay đặt xa. Nè không khung cớn nó nhôm. Khơi nhọt. Đôi thay nắng nhôm máu cứ sạch đình vì dưa bởi chạy nâng. Ca đại ao tiên bà chạy bón nâng chồ bón phê phê nâng nâng nhôm. Ca đại dương ao tiên nâng nhôm khơi nế. Trên bạch nâng cứ lo mềm tên nhôm. Ca đại dương phò khoai dạ mách. Về đèn chơi món tới dương khơi cái lại na đại mơ tới việc to khô khơi cái lại na đại mà lõ cái dương chỉ hiềm do chặt tục đại nhôm chung cá nâng ngặt mà lên tí cũng khắng nhôm này nâng ngay chung cá tới dương miệt bạp bạp chẳng mấy nhôm bạp này về đại dương bọc non tia ram chẳng cái nhôm nhôm bọc sầm bọ thon nâng trâu bọc sầm bọ đọp nâng trâu đó nhôm nâng lơ tia sena bọc bọc son nâng cái nhôm miệt bạp nhôm. Vì sao mai bệnh có miền này nhôm cứ miền bạp. Đói chân dương hộp hơi dương ấy hơi dương tới. Miền dương chọc đã thông sở bà mấy giờ sưu lên nhôm miền phía bà nà máy nhôm này. Tờ hãy dương cố bán bông cà xo lại. Bông cà xo dương mấy dương bàn hộp hơi. Dương bàn vì xa hơi cứ dương từ vị chọc cho thị cháu đây. Nâng cờ lò đài nhôm này. Nâng đầy dương chưa cùng rù mùi đầy lò. À thầm mà sợ bài chất nè. Nâng bê đã khơi nhôm sát sát nè. Chạy thua bôn thừa tiên nâng chả ơn sợ bài chất mềm tên.
Tại nè thơ bốn nơi tật phơ, nè bằng phơ nơi tái. Nơi tái ấy dũng. Và nơi tái mình phơ mình trắng như mấy. Nâng ai chỉ dìm bây giờ chất tục đạc. Nước bốn cả xo làm tí tư dũng nét. Nâng ai không chỉ dìm ca khung cơn, ca thay là sao bà xong, bà thay bà xong. À xay cuồng bàn, đôi chia bà xong bà khu chạy tài ca, vật tà xa ăn đi. Bà ông rốt ngay lùm bạc nó nhôm, à thma đất lô quá. À lâu đó bà mang cả lô đi nhôm ơi, sơ mên tên đó xa ấy. Mà tất tờ sốc, mà tất một bình. Bị chán đó sốc, cứ luôn được một bình. Mà rin tại nhà bát đó nhôm. Bị sốc đó chán được sốc. Nhôm sốc xa ở tất chán, buồn thay được sốc. Tất ngày chán là một bình, đó chán sơ mà nhôm khơi nhót. Sơ mên tên. Hay mình chết ra nhôm xa mai rin nhôm ơi, chà chá. Mà rơi mà phê cả lô nhôm. Phải ông sốc kết lẹp bóng nhôm lẹp bóng. Sốc kết mò rin, bê tên này mò rin, bê nà đây tên này cứ nâng sọc. Mười ca cô trai nâng sọc, chẳng nhung bà ông rin bánh nhạc bắt nâng sọc vì chơi lại bánh nhạc xa. Lùm mạng mẹ tên nhung hay nhung, đại trọc rin nâng bánh nhạc xa đăng ngay. Đôi bà ông cừu, sọc rin nâng bánh nhạc xa cứ đăng nhung. Mê rin chả nà, lùm mạng mẹ tên. Bà ông khó khoái nhung khó khoái mẹ tên, đó xa ấy. Bà ông xa lãnh nâng xa xa nà, bà ông xa lãnh nâng tìa mười bảy lịch thu đọc hết nhiều mọi mình ấy mình ta cùng mà xây đam chơi khi mình xây thì nhôm từ tê từ mong hay cọt nhiều mai luôn từ đâu mình từ bỏ cái nhôm nhôm đang bay giọt cọt chờ mùi nưng ạt mà từ nhiều mai mình hiện xăng đây bây mà lùi nhôm à lùi mong bọn gì ta đưa nồng pang như bây nhá mà nồng pang mà đã ăn bón đấy à nồng pang sốt từ mong nhiều mai của ba à lời rơi hơi à lời cái bông tà ca cao sáng cọt mày. À lời nâng bà xong chìm nôn bà mùi bà ong nâng cư nây lơ xa la chan đà la vô mà toàn băng cột này thì chẳng hả nhúng bà ong cùng bông tay chấp chai hay bà chai nhúng tới nâng giờ tôi có sang to á nhúng bà giờ tôi chấp đàm ca có sang to hẹn thầm anh chui lục phong chui vọt nó phong bà không bà rong bà chui là khám ai ơ nhúng khuyên bê xó đó nhúng mai rồi bê ta nâng lục mát bà lùm bà đó nhúng khinh đấy tay chú bất bò thá mà lùm bà ta lục lùm bà chứ thầm à hot nhúng cho lại chan mình bàn thế dùng lùm bạ mình tên à lấy dương châu mà thiên đạo bọt tị bay thế dục đại hải bằng cứu này gì ở phía bàn chạ nè bàn chạ sáu nhôm score đấy bàn chạ tám nâng ở chung ca tới ở vô đấy vô là 1 2 3 4 5 chứ nhung đừng có phải tám á tại bàn chạ mình đang thấy bàn chạ về sao mà lấy mà tám dùng e cả mùi thui pi chạ bay chạ tàu bùn bàn chạ tám tại bay phải chứ nhung tại nhung nhung con chơi phải lấy thế không ai thế nhung nhung chạy sang nhung chậm mà thế tại mà đang tập bay chắc cứ pram nhung ấy cả cứ mui nhung từ đó chạm tới về bờ sông về sân ai bị ấy về xa bờ lấy ai chơi pram mát ấy cả mui phi phi tại bay chạy tàu buôn bay chạy pram chạm tập pram đang tập câu đặt câu nè thằng ấy đang bảo bon ông kêu sâu sập hiệp chuẩn bị đang bảo ông kêu sập bột đang cứ chạm pram đang tay con tập pram đang tay từng gì pram con tay nhôm tập pram đang con chỉ tay abc tay bảo lấy phía sau bảo lấy cứ mình chạm đây chạm tập pram đang mà bánh chả cứ pram tính tay nhôm bánh chả cứ pram mới tham mới nhôm thả lư mới bánh chả mà lư mới chặt lại tịch mới chê con cứ lư mới chẳng nhôm, bạn chạm pram, bọn này giờ ông pi sờ sờ pram mới nhôm, mới nhôm na là sa sờ pram khai, lực đẩy mới nhôm, nhôm lực mới sa sờ pram, nhôm na sờ bảy, ta bún nưng, ngò poi mà sờ ta bún nhãng, khang nhôm mà sờ cao bôi nhìn tông, khang nhôm nơi chùm cà đông, khang nhôm này chặn ra, nhôm mà sờ cái thế sao khinh bốc. Bún nè nhôm bún cột tì cho nhôm ta sờ pram ba thằng chán tam phật tới cù ta đã xa sờ pram thằng ốc nia nhôm ấp ba tới sờ pram không ấp ba tới nhôm cù ta đã xa thằng ốc nia nhôm hạt đây mà tham sân đây thầy chấn tì mũi sờ lưng cười dương tăng cái tật khuôn anh của bạn đây nhôm bờ sân này nhôm là vua thời ca bờ thành nhôm khác quật tay để ca nhôm khác quật phơi ca cầm hôn đây chân tới nè quật ngày sau chân quật mà bàn chơi máu tay chuồng cá ngày sau trong ngày chan ngày kia chân ở trong sở tật tham ăn đã khơi tha bởi trong sở tật quật anh chơi mà bàn đấy nhôm để chân tới dương là xa luôn anh tới tì mũi bàn nè ham tầm lạp sạch bờ ham tầm lạp sạch đấy nhôm hay sạch thì sao mình bên khơi mũi phải bầu tê ở tây nhôm
mua cái đây sầm máu cái đây sầm a cái đây bây giờ sầm lạp cái cứ đại trời sân sắt chia sắt ai mình chịu bật tại con ta sắt cứ ẩn mình sành nha chẳng nghe nhung bờ nâng tàn á ham sầm lạp sạt a tên nia tên nè ham ấy nhung ham lui trót sầm bát đó nẹt đầu tì trót sầm bát nẹt đầu tì lui mán tao trót sầm bát côn mình ấy lui bàn mình lui tì giờ anh đang có khóc đấy nhung khóc chúng ta tới dân con mà bạn ơi dân đại ca đại vị cha đại chết khóc chẳng ai nhôm mà mai chăm kết thả trót sầm bát này là tây tê ao ta trót sầm bát con mà dân có khóc đài chẳng ai nhôm và nàng to ta kỳ ao đại ca đại vị cha chẳng ai nhôm lẹ bánh năng bàn hời con đã lui bao nhiêu con thọp bánh năng thọp thọp tới và cam mây tham ai nhôm và cam mây tham ai nhôm cam mây năng tham ấy bọn cam mẹ bọn kêu bên đấy cam mẹ tham ấy riêng anh ta bay bắc cái nhôm này cam mẹ tham ấy là ngay cam mẹ mình ăn lưỡi buôn buôn con kia riêng bên đấy nhôm là ta bay bắc cái hơi sưu văn năng đắng chạy nhặt nhôm mà mỡ là ta bay bắc cái hơi là ngay cam mẹ mình ăn dương sạp là mê thôn là thom hay nhôm nè mình ao dưng bật bật khâu nó bật buồn con kia mình mấy tháng châu cái đầu khay hay anh ao lui kia hơi rụi xuống để ở tê nhôm anh đang có bật buồn con kia đây dưng cũng bật bật tới nhôm bờ bờ bạp nhôm bạp ở đây cứ có bạp đây nâng ngay dưng cui tại chi viên ở chay bờ chi viên ở chay nhôm chay bẩm phật nâng ca đại dưng bà chỉ huyền ca và bật khâu hay bật thì sao sao mà để dương bạc biếm tình tức ở khâu đa nhôm nâng tì bay tì bốn mũ sao việt tiệ nhôm nà thọc của họ kì khách phải tặng hòa thật khả nế nó nhôm mình tỏ được xuân mùi tế còn là tình trình cho anh là bà nâng nâng ai cung này giấy cả họ kì này nhôm nà phụt phơ cả họ kì nâng nâng bạch sao lại hỏi này nhôm nà hay mùi tít sâu ra mê rãi dạ ham bị sáng nó tức sầu văng nè ham anh nhôm đại sáng anh nhôm tức sầu văng nữa tức sầu văng thì sao thưa dương vùng quê xem ra đầy này nhôm nhé thưa dương vùng quê nhà mấy chung ca nhôm khá quật vì coi chả đắc nhôm vì coi chả đắc á dương cái tháng tụt phải chả bon kêu vay quật rùa cái quật cái chả làm bay thưa quật tre quật khai giờ bị coi chả đắc có miền tô phi ở tây tạ đài tôi vì tay tạng cứ quát bắc nước tức sầu văng tràn từ bàn chuyện nó còn khai chia mà lúc bị coi chả đặc chẳng nó nhôm và hay tham ăn cái tới tôi nó sẵn á thống mà nhôm tôi ti mùi bởi dương hộp ở tràn bây tới và buồn con dương nhà mạch dương thua ba và buồn con dương thích nên buồn con dương hay thích nên ca nghìa chẳng nó nhôm ti bi cứu sẵn á chả ra cho nhôm mà đang ác cứu sẵn á chả ra cho sọc mai xâm bố nó nhôm à tham ăn người muốn tự vật nó vui nhìn tống nhung trừ trường toàn bạc đấy chúng mới vào ăn cù đấy nâng bút bên liên nó nhung à tham ăn muốn tới nâng nhung mau làn để bị cày bay rồi khung bạc ở đây đây để chơi một tít nhung tao lót tao lấn đấy nhung còn là bao bao nhung mau cái mưa priết à tham ăn chơi gì kê tham ăn bạc kê nâng nhung mau à tham ăn lang cào mày chạm nó là bằng nhung mau bị tình địa men đu mà tàu nâng à tham chăm tật sập bằng mắt đuôi bằng nắng cho nhôm nhôm bằng nè nhôm bàn tay chân bạc bó ở bị dắt bị dài nhá nhôm này và cứu thân lại cho ai cho lấy chưa cái ta chìm bó nhôm thông chân cứu thân lại thông chân chìm mưa hà đi chứ nhôm cứu thân lại cho ai cho nó á và để chân sông mê ta là xa xa pram tặng ọc nia nhôm này sông át là mô tình đi dương bà sân chia ban là xa xa pram tặng ọc nếu bà tê chiên bà dương khnông sân cung krom của xa bà dương sốc sân đập hiếp bà nhôm ọt chạy chlục nghe tê dương mang đập tàn đồng máu mình ấy chlục nghe nhôm tì mũi dương ọt xâm lạp sạp hay ọt mang dây chắn anh ăn chanh bà bị khẳng đám đi nhôm dây chắn ta hứng nhô đầy côn mạnh ảo kênh xâm lạp sạp mấy kênh bà này hốt đầy côn mạnh ấy chán rưu nữa ọt mang đăng tê xâm khăn nhôm dơ mà ọt mang chẳng anh nhôm ạt ma đang ta bị chán đây nâng hai hay ti pi cái bọn hế cái này gì sao đau bính
អត្តនីកម្មេមូសាសូរ៉ាខ្ញុំអាអាត្មាសួរព្រះអង្គមានអីអត់ឆ្លើយសោះលោកអង្គអ៊ីនមិនបៃគូអតីតខ្ញុំធ្លាប់នៅពុកវិជុជាមួយគ្នាតឡើយនឹងព្រះអង្គមុនទៅស្វែងរីងហើយតឡើយនឹងស្វែងរីងនៅតែអាត្មាអង្គឯងហើយទៅមុខទៀតហ្នឹងនឹងអង្គអាត្មាភាពនឹងចាប់ដៃគូជាមួយព្រះអង្គគ្រូហុយសំណាងហើយមានសំណាងស្គាល់ហើយខ្ញុំស្គាល់អត់អង្គមានណាខ្ញុំ នេះអង្គកណ្ដាលខ្ញុំពុទ្ធសាសនាខ្វក់ខ្វក់នឹងអាស័យអីទៅនេះស្រួលស្័យជេរកណ្ដាលហ្នឹងទេហុចមកឲ្យកណ្ដាលទៅលើហ្នឹងព្រះអង្គគ្រូហុយសំណាងគឺទៅមុខទៀតហ្នឹងគឺអាត្មាភាពនឹងចាប់ដៃគូសណៃបធរនៅវិសុសូលីដាមរៃ4ចុយ30មេហឺតវិលាម៉ោង7រហូតដល់ម៉ោង8ព្រឹកជាមួយនឹងព្រះអង្គគ្រូមានសំណាងនឹងហើយខ្ញុំតើមុខទៀតខ្ញុំតើប្រហែលជាខ្ទង់1សប្ដាហ៍ទៀតហ្នឹង ញោមនេះមួយញោមណាទៀតញោមប្រៃឯងញោមណាទៀតអូញោមនេះដែរបងនៅខាងទូស្កែតែប៉ុណ្្នឹងមកសាលាឆាន់បើនឹងហើយមក7មក8ព្រឹកគឺអង្គអាត្មាភាពជារៀងរាល់ថ្ងៃញោមឥឡូវនេះបានពីអ្នកព្រះអង្គគ្រូមានសំណាងហើយលេងប្របាក់ហើយប្រមាណថ្ងៃនេះជាមួយព្រះអង្គគ្រូ បងរួយហងស្រីវត្តជាមួយគ្នារាល់ថ្ងៃញោមសណ្ដែងធររងឯងតែអត់ថាភ្លេចឈ្មោះលោកលហូតឈ្មោះលោកវិរុសពេកញោមមិនជាអាយដលរបស់អាត្មាតាមទៅស្គាល់ទេនេះអាយដលរបស់អាត្មាមកស្គាល់ដល់ពេលអត់ទៅស្គាល់ញ៉ឹងទៅអត់ទៅដឹងដែរញោមអញ្ចឹងអត់ទៅចាំឈ្មោះតែញោមមកថ្ងៃនេះចាំតែឈ្មោះអាត្មាអង្គបែងបានហើយមកចាំឲ្យច្រើនទៅញោមណា ញាតិញោមបជាពុទ្ធបោសសាទាំងអស់មានព្រះមេត្តាខន្តីអភ័យទោសដល់អង្គអាត្មាភាពផងហើយសូមលើកបងកសោទាំងឡាយតាំងពីអាត្មាចូលរួមការកសាងព្រះអង្គរួមជាមួយនឹងបលាំងព្រះអង្គរួមជាមួយនឹងមនុស្សសាលាជាមួយញាតិញោមបជាពុទ្ធបោសសាទាំងអស់បុណ្យកសោទាំងអស់នឹងសូមជូនបុណ្យយុគសោដល់ញាតិញោមបជាពុទ្ធបោសសាទាំងអស់ដែលមកចូលរួមកម្មវិធីបុណ្យនឹងសូមឲ្យបានចំណែកបុណ្យពីអង្គអាត្មាភាពគ្រប់គ្រប់គ្នាគ្រប់គ្រប់អង្គសូម
ាបាបត្រូវជៀសវាងនោះទើបមិនខ្វៀងពីសេចក្តីសុខសុខោបញ្ញាសឧច្ចយោកូនកុំធ្វើចោលហើយកុំសំកប់ត្រូវសន្សំបុណ្យទើបកូនបានសុខកុំចង់ស្រណុកព្រោះខ្ជិលឲ្យសោះសូមអនុមោទនា10តនណាញោមព្រះអង្គគ្រូអត្ថាធិប្បាយស្រាយបំភ្លឺពោពេញទៅដោយការកំ plaign កំ plock សោចបន្តិចបន្តួចញាតិញោមចាប់យកតែចំណុចព្រះធម៌ណាញិនទោះបីជាមានការសោចខ្លះក៏ពិតមែនប៉ុន្តែក្នុងន័យអប់រំនៅក្នុងន័យនៃព្រះធម៌សូមឲ្យញាតិញោមយកអារម្មណ៍ផ្ចង់ស្មារតីស្ដាប់យកតែព្រះធម៌ដើម្បីបាននៅបញ្ញាតែម្យ៉ាងអ្វីដែលជាបុណ្យអ្វីដែលជាចំណុចល្អញាតិញោមសន្សំទុកញាតិញោមរក្សាទុកទៅណាកន្លែងណាដែលមិនល្អញាតិញោមទាត់ចោលទៅដាប់តនេះញោមបងអញ្ចឹងទី1ប្រគុណម្ចាស់សម្ដែងអំពីទានញាតិញោមបានជ្រាបហើយទានអ្នកហ្នឹងប្រែថាម៉េចញោមប្រែថាការឲ្យភាសាបាលីឯងញោមមកអំពីទាធៀតបូកនឹងយុវច័យប្រែថាការឲ្យញាតិញោមឲ្យសប្ដថ្ងៃហ្នឹងឲ្យអីខ្លះឲ្យបាយទឹកនំចំណីត្រីសាច់ផ្លែឈើនំខ្ចីនំស្រស់នំស្រួយនំប៉ាំងនំអីហ្នឹងអាហ្នឹងហើយគឺការឲ្យនោះមានឲ្យនៅបច្ច័យ4មានចៃវរៈបណ្ឌបាតសេនាសនៈកលានភេសជ្ជៈបច្ច័យប្រសងកំពុងតែឃ្លានអញ្ចឹងញោមចូលរួមមកក្នុងពិធីបន់អញ្ចឹងទេសនាអញ្ចឹងហើយបានទឹកសុទ្ធមកទឹកសុទ្ធមកដបបានកាហ្វេ2កែវដែរមកញោមបាន2ហើយហ្នឹងហើយមានអីឆ្ងាញ់តែញោម
ban cầm lang sầm đai thoa nắng hay sắt tơ khăn ông ca ao tiền nè nhộm phê sẽ chạ tiền miến cầm lang tràn ao phê sẽ chạ tiền mình miên rô tề nhất nhộm mơ sầm mai bột tơ cá cứ bật thay ra mà ăn nè nhộm lột lọp thưa cái liên là phê sẽ chạ tiền cứ ao phê sẽ chạ tiền đó bị khâu xa mà nè khăn ông phải sát sanh nhộm đó là phê ở hà du chỉ vật tư từ cao than sùa mà đó sát sanh bệ sa mà nạc cô đâm vào đâu mà kêu nơi dưng vì khâu ông nâng miên chừng ngư chư mình tra anh tây nhộng chừng ngư được bao lốt miên tài và muôi thì cả đáy từ chết sệt khliến ôi cha đã bắt sao vậy miên chừng ngư ta và muôi nâng nhiệt nhộng thử anh nâng đây xa ấy đây đây xa ca thơ nữ phê sẽ trả tiền chẳng bao nhiệt nhộng chẳng cao chiết na na chẳng phải chấp ban là chiết từ anh à cốt là chiết chẳng ai miên cầm lang mò muôn miên sọc cọp hiệp là o sầm rọ khmer chieng vây nắng nhôm nhôm nắng cua tái thưa phê sẽ chạ tiền lại bàn tràn về là đầu tiên và xa cái đây chung bần cái đây châu nam cái đây cả thân cái đây nhiệt nhôm thưa tư mình khâu tê hãy bờ miên lạt tập hiệp thưa rọ ngày tư rất tập bàn bòn tiệt mình chẳng nhôm đáp toán đấy bờ nắng phê sẽ chạ tiền nắng nhiệt nhôm đại thưa phê sẽ chạ tiền tràn mình miên rô tê, à tây tạ chiết, bàn thơ phê sở chạ tiến, bà chạ bàn là chiết ạc miên rô. Bà chạ bàn là chiết, bàn thơ phê sở chạ tiến tràn, tớ ở nà cuốt tạ chiết, mình miên rô. Ất chê chư tràn tớ chô bệt, ai bệt nâng bì dùa sở rôm chạ thân em ấy ọ tê. Bà chư miên là cả đau ta mà cắt sở thiệt nâng. Trời cả đau tớ, trời tạ chạ tớ. Sẽ khá liên nâng cứ khá liên bài, khá liên tật, khá liên nông dùm này nâng. Đã ôi cha đã ba sao vẽ nạ nạ có miền đến nó nhóm bần tố bóng á ná nâng ai nhiệt nhóm bàn chỉ điệp chăng bà chăng bàn sốc bọc hiệp là ô xùm rọc khám mê chiêng vây hay nhiệt nhóm đầy khám mê chiêng vây nâng mà xong say tha à tây đã chiếc nâng bà hà chì thơ phê sẽ chạy tiên nâng trao anh hao mà tử nhóm nhóm đầy sọc sọc hát ná nhóm nơi khám mê nâng chân lòng đầy dụ đọc bầm bay ấy vần nâng ấy đôi ạ thma ấy riêng chàng tây chân nhóm mình khám ơn tê chẳng chá tiết nhiệt nhôm từ tiết bộ chẳng xôm ao nhiệt nhôm ban chế điệp chẳng thà ca ao tiên nâng rộp tăng bì ca thơ phê sẽ chạy tiên nâng chạy đàm ai đập bì tì bì lô xâm đai nhằm bì bây giờ bà chạ nhiệt nhôm mà đo lơ xả lạ bôn tơ cả lai na tơ cam bì thi na đại chia cam bì thi là o cam bì thi ao bông cả lai thơ bôn thơ cả xo lưng kron tại nhiệt nhôm bà đệ xăm thà ra tự tuôn nhiều còn tại nhiệt nhôm áp cha và nạn cứ ca của rốt ao lùm tôn rứ còn tại nhiệt nhôm do phê sẽ chạy tiên tự bậc kên và song nâng ơi tam lật tập hiệp tại nhôm ai thơ tự ban còn tại chui vua ai vai ở ban cha tôm đại mà châu ruộng nông bị thi bón anh nâng hai thầu bây giờ và chạy nâng bầm ra khoa khoai không cam mà bị thi bón không ẩm pơ là o ẩm pơ chia của sao nâng ban bón của sao tra ơn nhiệt nhôm chụp bột bò để sạch và ông lô sầm đai thà ban bón của sao tra ơn đại hội tới sầm bay ta cờ rộp sầm pia nâng cọ ban bôn này hay mà giang bên tiếp và nhôm sầm pia nhôm cờ rộp nhôm đằng côn nhôm mà đã sao vấp thọ mũi vấp thọ này ca cờ rộp vấp thọ này ca đằng côn nhiệt nhôm ban đã xa nơi át tạ sinh nhàn đã bọc khmai dương nơi trăng ná nhôm nơi trăng ca cờ rộp nâng sầm pia nâng ai ca sầm pia nâng chiêu vấp thọ đã bọc khmai mình ai qua bàn ban là con khmai mũi chầm nuôi là lớn nâng trao anh tài chụp khăn nha tớ kê mình sơ chỉ chọn chạp đầy ơ xong bẹt nâng bà màn tê tớ chỉ chạp đầy tớ chỉ ao khăn nha chân tớ ná nhũng bà chọn chạp đầy chạp chương ấy cơ chạp tớ cho bà thơm á xong bà nè bà thà xô mà đẹp xa á tạ xa nhàn á tạ xa nhàn nâng cứ ca xong bẹt đôn ta khám ai dương lột chlát ná nhũng á ao chạp đầy tê hẹt ấy bì phua thà chạp đầy bà kết tam vì chở xa xa mai bà chở bòn ná nhũng cái sạc xa tớ đầy rồi bò dương sạch tầm mê rộp miên mê rộp cháu nà nóng đầy dương nâng hãy dùng bê khá tớ chanh bì bật tốt tất tớ chạp đầy khá nếp bạch chân tớ chân mê rộp nâng bị chlòn khá nế rộp thlâm rộp rộp mô rộp ếp xem nâng bị chlòn tam đầy dương chạp bạch áo khá nế nâng nà nhóm ớt lò tê chân đôn ta dương có bằng cát bạp bạch thoa mũi ao xâm bè hay có rộp khăn nha nâng tam tà nạ tam vây tam tuôn để ti miên rộp biếp rộp hốt đo tơ pa pram rộp biếp
bà thọ nó sọc thay bà thọ này ca sầm bè nâng cứ copy chùm lòng do bị khám ai dương tứ ớt bàn pram rạp biếp tê nhộm bàn tại bay rạp biếp tê khám ai dương bình môn miên đo tư bầm bơ rạp biếp ở lớn nơi khá nông chùm nét đăng tu tứ bà thọ tu tứ cái cát trao bì rạp biếp chánh nhộm tốc tập pram rạp biếp nó nhộm sạc xa khuôn ai tư pram rạp biếp nâng hay ca sầm bè nâng là ổn nè dương cua rạ xa chẳng bàn chìa bà ra nà cha khám ai dương tài anh tài lược lãng thà thao cầu vầy nâng lược đai sầm bè cô rụp lùm áo thao cầu vầy nâng lược đai sầm bè cô rụp chà chà cổ rùa chà đại bà đo chùm nè vầy chìa cá cầm nất phư xóa cầm nất phư thá nôm phư xoàng thao cầu vầy nâng thay nơi ẩm nó ơ côn chùm bùa nhiệt chật khàng sầm ra cổ rùa cam ban tràn giáng nôm khăn ý co sang sân cung lọ thao cầu vầy nâng thay thiếp mê trây bùa nhiệt bảo sầy chất bảo vò sầu khăn ý bảo bật cậu xa lạ thó chì vật cô cho phư bùn rì nhóm nát xôm á nà mô tà ni chân ca sầm bè khăn ý tự bênh tự mọc nâng đôi ọt miên ban ọt thao tê nhóm ca cổ rốt ca sầm bè khăn ý nâng miên tại bàn bồn miên tại bàn cổ xà xong bây ta bảo bốt bảo ông lô sầm đá anh bì bọn pram rồi học sập bì chân em hói nê dây dầm bì vập bà thò này ca cổ rốt nâng bảo xong sốt rô thang ngay khai ta nhiệt nhốm mình sơ dầu chật tục đạn mình đăng tê bảo ông lô sầm đá anh thà ạ phì ví tiện là xây lý xin nê chàng bột thiê bạ cha dị nào chặt ta rau tê hàm mía vẹt ta hòn tô a dụ vàn náo sọc kháng bẹ lèng thò cứ bò tàng lại buôn bạc cá cứ ả dụ muôi bò sầm bò cài muối sạch ở đây sọc muối cầm lang muối rồi mấy chầm ra ăn ọ cao chiên này đào nẹt đào miên sạch ở đây ao ăn cay thay bằng cúng đào bẹ rót tận nặng trái chia pro cỏ đầy nâng nẹt đào miên sạch ở đây cửa rộp cọt cay đào bọc cua đào miên xây là cún cua bọc chia dê cha mía đá bảy đá dê đào nâng cứ ban bon cơ sở tầng dục tầng thay nom ở dụ với miên cầm lang lo sọc cọp hiệp lo cứ ca cửa rộp nâng nhộng ban bọc cốt lô sầm đài anh thả vọt tệ bạc để vọt tệ ca cổ rốt dân cư bác bật thôn này ca cổ rốt nâng lọ nè bác bất xâm đai anh thà trong ngày nè đợt tây cổ rốt dân dân cổ rốt nè đợt tây chìa môn sân vọt tệ bạc để vọt tệ nâng nè nhóm trong ngày nè đợt tây cổ rốt dân cổ rốt kê đai hay nè khá tớ ban dù xạ ban tận nạ tuôn nè tí nơi khâm nơi cổ nhóm nơi rộp an khá ni nơi xu sọc tục khá nia sạch đầy khá nia mất phẹm rẹ kháu nóng đôi chìa em là hai mình tên hãy đọc bên miền làn chi miền tẹt thông tích đào lên trong school khá nia tờ hai mình đăng tờ hạt ấy nó nhốm mình đăng tờ hạt ấy chân dương mình cua cầm nang thế mình đăng cầm nang ấy nhốm con là sầm bè con là cổ rút rạ xa và bà thô tạ sở nhàn rồi bọc khám ai dương nâng chân nhật nhôm đạp toàn tới chân ban là dụ vang miên cầm lang là o sọc cọp hiệp là o bằng nhà viên vây nâng cư ca cửa rộp thua ai bằng cung và rộp tàn nạ trai đòi xảy ra đây cửa rộp tới đòi chật chạy thà tới bôn cửa sọ rộp nhật nhôm nâng tràn hơi chi à sang khai dạ áp bà mai dạ nâng nhôm rộp mình ban bà man mình o nâng tẹo tôn tình nâng ca cửa rộp ca đăng côn nâng ao nhiệt nhôm cho bột bò để sát bò sợi tầng lai bàn chriep bàn dùa bàn đăng hơi dương ruộm khnìa ruộm cất ruộm thơ ruộm thai rạ xá ruộm khnìa tự tua khâu trâu nơi ạ tạ sở nhán nơi vạp bà thô rạ bọc mà dương bà dương mình thai rạ xá ta ơi nè nà kê mau thai rạ xá chùm nuôi dương nhũng bà dương mình sở lãnh ta nè nà kê mau sở lãnh dương chùm nuôi dương đập toàn tới nhũng ai bởi nhôm phê lịch ơ mình bật đầu côn chùm non cao y rạ bọc nhiệt nhôm nâng ạ ai miên vạp bà thô này ca cổ rộp tế bà cọt chì sạp xôn ơ hào dù dù tới lãnh sqoal mai lãnh sqoal ơ lãnh sqoal cru ở cha lãnh sqoal cha prật tỉ cha lãnh chè cổ rộp bà sông cọt cru tô lập hạc cọt miên sẵn kriêm vô vật bình sọc bình phùm hào ta ọt miên vạp bà thô cổ rộp nâng lãnh sqoal mai sqoal ơ sẵn cung nâng khai tới chi ấy nhóm sẵn cung đê rè cha nào sẵn cung vật vô chăng ban chi lô sqoat ni dấn có thà sân công nâng bà sân chi ọt miên say là thò sợ chi và thò sân công nâng chi sân công đê để chàn nhật nhôm đạp toàn ấy lô Socrat có lược lang thà sân công nà đại khám yên nơi krom sao là thò tặng bầy cứ say là thò muối sợ chi và thò muối nâng côn là thò muối sân công nụ anh chia sân công đê để chàn
Lúc mà hát mạc con thì còn lược làng thà sân công na muối đài khám yên nơ ca cổ rục khá hơi thà át tạ chả rắc là ổ nha nhóm phía xa ông lê cái thà khả rắc tờ sân công na muối át miên nơ xa là thò nâng còn thà khó xô xô xin chia sân công bạp nâng á nhóm lúc mà hát mạc con thì chia sân công bạp chân nhóm cua bằng đốc và bà thò nơi ca cổ rục ca sầm pe cả đằng côn nâng tự đo côn đã bao nhiệt nhôm chầm non cào nâng cầm ao tự tua dọc bắp bờ thò bò là tê khăng chiro pe tứ lệch cất bị bắp bờ thò là bạc luồn nhưng chẳng tự lập một vinh tha ca cho ruộng khoai khoai ca bầm rau cái ca nghi chi ẩm pơ là ẩm pơ cửa sao khăn ông cam bị thị bòn nâng cứ bàn bòn cửa sao tràn chi à sang khai ya à bà mai ya rob mình bán bà man mình ở nơi khăn ông cầm pi bờ sốt bà ông lô sầm đai thà đại hội tứ bậc cua đại miền chật chè thà lá đại ban mà cho rùm khoai khoai khnạc khnay khăn ông cam bảo vệ thị bôn khăn ông ca lược phê sẽ chè chui lược chẳng han bậc kênh chẳng han bên đại ban đạo bậc son rước cơ thay bằng côn đạo bậc rót tận nặng tai chẳng bay côn bậc bột côn bậc thoa côn bậc son nắng à ba giờ phùm mắng cứ mình tới ca nà ba giờ phùm thì đạp toàn nên nhóm xôm ạ nà mô tận yêu chẳng bây giờ quá chạ nắng nhiệt nhôm ban thơ là o hai ban dọc phê sẽ chạy mọc bà kênh bà xong thoai bằng cung bà xong thoai bằng cung bà rốt tà nạ trai hay nhiệt nhôm cũng kết thảo thoai bằng cung tôi là thoai bằng cung bà hà rây ở xong bất bất bà cót tự ban bồn cháu nó tê thoai bằng cung tôi là thoai bằng cung bà bất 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 bà cót miên bà chân ruột nữ tự ban bồn cổ xo cháu nó tê bà ông lô xâm tay hơi thà tôi bây chìa tạ tha cuốt bà rệ nà biên tư hơi cho đấy ở đây là sao vậy? Bà rẽ nó biên tư hào cho đấy. Nếu ta sẵn mặt thì xong đây chỉ xong sao vậy? Xong xong là mọt sập thằng ngày. Nhiệt nhôm chỉ bớt bò để sạch bỏ sạch để thoái bằng cung đau sạch đây của rụp đau chất chỉ đẹp lá. Nước ở tư đau chúng bố đau bà ở đây là xong. Có bốn cơ sở nụ anh chẳng chỉ ở xong khai dịa áp bà mai dịa. Rộp mình bán, bà man mình ớ. À sạch từ lưu tùm hôn tất chất chỉ đẹp lá. Rồi bỏ nhiệt nhôm xa từ sập bỏ rọc bỏ sợi nhôm nát xôm á nó mô tình yêu. Vậy yêu vạch chạy nâng nhôm mà thamai á thịt bài bằng phư tru tru bì lơ nâng. Đọc bê tí bấy cứ sợi pram nhiệt nhôm miên á hơi. Hãy khơi lược đai bằng phí sợi pram nóng đôi khlai mạch thế em bánh mạnh nâng nhôm. Đôi chìm chong hiên hãy bằng lược bàn áp bẹc á đá. Bạn này thà can bàn đã buôn đi. À pram chong kào nâng tục sân. Ta chụp liền nâng đăng ạ đá chơi. À thầm mà nó khơi ngờ lành nâng nhóm. À cha, mẹ nà cha đi. Nhóm mùi nâng cốt. Nâu khang nẹ lương ná nhóm. Thầm mà thọp rùa nâu nâng tì nâu tử riêng. Tại bần là bà chẳng kia đạo vên tam cọng vên. Ôi ta đo vên tì buôn nâng ta nâng. Ôi ta xong xa cốt mà xong rồi. À đây cho vọt nâng nhóm bắt nà chê thỏ. Xốt xong xa xong ấy tam kê nâng. Hay bần ta ọt xoang nâng nhóm. Xong văng là hốt. Phần này là có hôm. Cọt sông đó là tàn ná cọt sông. À tình yêu cọt sông. Cà mê cọt sông mụ xa cọt sông. Đó phê sô ra cọt thạc. Cọt tục sân là nâng chụp bẹ. Sông ba nà mong à nâng. Chụp bẹ cọt thấu sô ra chăm đập lơ sông đó. Cọt dây chắn nè hông. Đó sô ra cọt thấu chăm đập lơ sông đó. Nè nà sông sông đó nhầm sông thì. Nâng à nhôm. Nâng cứ dương sạc xa mưu tơ. Ở nhịt nhôm bàn triệp thà. Sao pram nâng bà dương ở toàn dối dương sạc xa ở toàn bàn si chùm rớ nhật nhôm khlai chăng ảnh. Ở trong rạ xa tới khlai ấy kết thạ. Khlai đạch. Cả nà bà rạ xa sao pram tới. Lụa đâu ấy nâng đôi chì rừng bọc bạc dây phút kê nâng đồng hoàng. Hãy ai sọp thang ngày nâng cứ mơ côn châm bọc đầy châm bọc buôn. Hãy bọc ai mình xâm lạp sát bàn ấy hậu. Mình chăng nhôm. Chẳng hỏi mà hiên xong đi. Mà vọt đến bởi cái xong đến sngạt sngạt mà mình hiên tha lưu đi. Thầy bởi thầy miên xong pram thế đó chứ mình sơ hiên lược đầy thì lược đạc lược chỗ, lược đạc lược chỗ nâng. Nâng cứ nhiệt nhôm cầm khla chứ cái đây là ồ. Tôi chỉ nhiệt nhôm mà đã xa bàn mùi nì ti cả đào ý. Pram nì ti cả đào ý, mày mau cả đào ý. Sắc xa mơ nơi khăn ông cầm pi đầy cá bỏ ông lô xa xa. Lô bình dùa bởi cua đầy miên chất. Chỉ đẹp là hai xông bay đẹp xa nơi dịch đây là ơ cứ xa pram nâng xông bay trầm tài. Mùi bật tọt đáy á nhông, mùi bật tọt đáy lúc dây thật sân thầm mà plet á nhông bật tọt đáy dương mà plet nâng. Rồi có trầm tài mùi xa bỏ á nhông, mùi plet xa nâng ná. Có bàn bần cơ xa trả ơn đây. Nhật nhông mơ xa mày,
Khnông ca đã còn lòng tự hào ý, bà bà rộng mà bố thì sát dịt nhóm thọp sát nạp ai. Bà ông chỉ bật thiên này xâm phứ, chỉ mê kê nhóm, chỉ mê xâm phứ. Chỉ nạ rộng xí tam trường tật. Môn nâng lang xâm phứ, ta xong xâm phí bị khẩu xong mà ông. Đó là lang mà đo xâm phứ, khăn yếp bầm bơ rôi nạ nâng. Tớ đo cần đa mà hà xa cô thông thênh tớ ạ, cô xo nhóm mới thliê xâm phứ. Thliê nơi cần đa xâm một nâng. Đó là bê thliê xâm phơ chăng tớ phây nẹ tầng ọ nóng xlon xlao nhũng. Bà bà rộng mà bồ thì sát chlạp chăng kê. Thả khá luôn ọt khlạ chứ miên xal pram khá nông khá luôn nơi ngọp có ngọp tớ. Ngọp tớ có tất cả than xu ở đây. Nó khơi nhả tì băng đọc bà sao nóng cứ xal nâng hay. Chăng tớ có nẹ tầng ọ nóng chụp bao chào lao pinh tờ lơ xâm phơ nâng. Bà bà rộng mà bồ thì sát tớ nẹ tầng lai. Công chọc chọc bò. Công chọc chọc bò. Công phay khlạc, sạp khá nhóm sân. Đã bê chân kê sạp nhộm. Thôi mà đá mê, dây tới con cháu sạp. Hơi bà rộng mà bô thì sát miên thua. Chỉ nẹ đặc nôm và cọp đòi thua. Con cháu ta anh ta lúc nữa khá nông ở vạt. Đã bê chân tới con sạp tới. Văn bà rộng mà bô thì sát bình dùa thả. Bạch tì băng ấy tê. Nè anh bạch tì băng bà ân bà prung tê và đa nà mà chui dương thế ná. Ất miên là nà chui dương bàn kào bị khuôn dương ấy. Tì băng đọc bà xa ớ, cứ xa lưng anh. Nè, tầng lái chỗ đã xa xa lưng. Nó bằng chân phê sạc đây xa lạp mà hơi. À lời xong xa lưng. Anh chân này ai thua tam, khi nhóm bánh trái chứ bằng bờ cọng. Mà cọng mà rồi nè, mà cọng mà rồi nè tớ, xong xa lưng. Nè, nà bàn bà mát, bàn bà năng tớ. Xong xa lưng, vì khi nhóm nó thà tầng ọ, khi nhóm bánh trái bằng bờ cọng. Nà cọng tì muối tớ, ai trái xa ra nạ công tớ, tức trăm ná nhóm tức trăm chừng cuồng. Cọng tì bí, tức lơ chừng cuồng, tịch. Cọng tì bấy, tức trăm chừng kè. Công ty buôn nâng tật lơ chừng kè hình tích. Công ty pram nâng tật lơ tru hình tích. Công ty bà muối tật trăm có. Công ty bớ tật trăm mọt bút thang tệ. Bạch tầm hồn. Sốt bà nà bút thang muối nha nhúng. Tập bút thang bạp tức tật cho mọt lập lệch bạch tử. Lệch cho tầm hà sầm mọt nâng tư. Hai là mạch rút nhúng. Bạn ấy tì băng bàn tì băng tích nâng bút thang nâng điệp sạp nâng nâng khơi côn bà bút nâng nà nhúng. Sạp tơ nhúng ai tự cao than xuống. Đôi cái chạp do tự đại chẳng. Đôi cái phía nhạc bị đê chẳng. Sao bảo phía nhạc láng khá luôn. Cầm lọ cầm ông mỏng. Tê bảo đá nó cái hai thật cầm nào hết mũi cứ. Ốp bảo ba tự cạ cầm nào hết. Nẹ tự cao nó than xua nâng. Nẹ pro tự cao pro tớ. Nẹ sợi tự cao sợi tớ. Nẹ pro cái hai ấy nhúng. Cái hai tê bảo bọt. Hay đọc bê sợi cái hai ấy. Cái hai tê thì đà. Chẳng nói nhúng. Đọc bê chẳng tức tự cao chẳng tức bảo màu mơ tớ thảo ô. Dương bàn bà cao than xuống đây xa con bôn tê và bót chìa bà thiên tả. Đại lúc bàn trai chồng lê cứ sự đây là ô bàn ao dương miên xa miên ti băng con bà bút con bà thoa con bà xoan nâng tá. Chẳng à nụ phiếp này xa là dương đã xa. Đại dương bô là lắc con bà bút xong bay trăm tay mấy phát nâng miên à nụ phiếp khlang khla nó nó. Còn nòm khá nê dục ca phí nhi. Cả cả ôp, cả cầm rõ nâng ánh, tớ thay bằng cung vô anh tía chung bố tê và bót đại chìa bà thiên nâng. Khởi như thế nhóm đau dòng nạch ấy nâng à. Mình đau dòng nạch sao nhóm, xôm ác nó mô tình yêu. À lời chọc khlạch nở nhóm. Rạ xa tớ, công khlạch ấy. Nhật nhóm rạ xa ban bà mán bà năng tớ. Bê nạ đạch cả đạch tớ nà nhóm. Hãy cả tăng chật lòng vinh tớ bàn tớ nhảy. Chê tớ nà hắng thị cử vế xây lắng và tiêm ý. Chê tà ná chê tua sở. Bà bốt xâm đài anh chẳng nha nhóm. Bà dương đạch. Ô, nó khơi cho lòng của họ kê ta hơi. Mình đạch ta hơi. Ơ, mình niếng ơi. Tăng chê tà ná mà quýnh móc bàn với nhỉ. Sớ bò để sắp đời cá. Vìa cha. Tăng chất đó nhóm. Tăng chất đó. Đạch bà mán dương tăng chất móc việc bàn với nhỉ. Chọp trăm đại dương nâng. Chọp trăm dương tăng chất nâng. Chẳng còn khlai chơi. Hay thưa bôn nâng gà đào. Thưa tư tăng thầm anh tăng cha. Rẹ xa xa tư. Tăng thầm anh tăng cha. Tăng có bất xa lưng chi chấp bạp thơm mà chết nha nhóm. Cát mọc bất miên xa là mòn. Ngài năng xông dây tràn tích nhóm nha. Cùng thôi nhây. Bởi nhóm chọc chướng nhóm sân đột. Tớ đòi ba bên nơi bởi tế làng cá. Tớ chọc chướng cái sân đột. Chọc chướng chân kì bên. Hay bởi nhóm khá chú. Tớ thưa tam kế. Vì em cáo chứ sân đột tích sân tư. Đòi ba tế nha nhóm. Bộ xâm rùa là sai dạy bàn xử rùa. Ở đó nhịt nhôm bạp tên là bây sẽ đạp thoa dô tạp bôn tạp bàn này. Chân tạp lọc mọc bênh thà. Sạch đây là ô nâng cầm mơ nghe. Thà đầy dương thơ nâng bôn nâng việc plek dương. Thà dương thơ sạch đây là ô nâng viên mình bàn phòl. Nam bất sạch đây là ô nâng bàn phòl chào nâng nhũng. Bàn đầy dương sâu dùa. Sạch đây là ô nâng cứ ấy kê nhũng. Sạch đây là ô nâng cứ ấm bơ bôn. Hay ấm bơ bôn nôm sẽ ấy mà ao nhũng.
sốc hào bây nhạc xa ôi chì giáo bà bốt xâm đài nhá thà ca sẵn xâm bốn ca thua sẽ cái đây là ô nâng nôm sẽ cái đây sốc mặc áo dương đai chì nhạc bà bật nâng sẽ đạp toàn đấy nhóm xôm ạ nô mô tình yêu chẳng thua sẽ cái đây là ô nâng nâng mình cua khlai tê rạ xa xa l pram cái đây ao tiên cái đây bố biệt là ô cái đây nâng sất ta chìa bà giao chìa hát nôm ạ bàn sẽ cái đây sốc đọc luôn ái nâng nẹ đọc tây John F. Kennedy có thà có do phía xa bà bốt tân này dây ấy nhóm có thà if you want to respect you, you should respect other first. Và sân cho người nẹ đặt tay có rốt dưỡng, dưỡng có rốt nẹ đặt tay chỉ môn sân. Chẳng có do trước đây bà bốt tân này dây trước đây tầng ơ nhiệt nhôm mà thma sắc xa tư nẹ pra tu sân nạ vì tu nửa lơ bị phốp lô riêng này mang tên tư do ta trước đây bà bốt tân này dây bán là kê lọ bày crop trước đây bà bốt nâng cứ sạch này nè pra tầm bằng crop ơ nhôm chẳng là Socrates, Aristotle, Platon ấy có mình ai lơ trước đây bà bốt đây nơi crom ất tỷ bốt này trước đây là bà bà sàm à sàm bốt tầng ơ bà dương sạc xà bàn si chìm rơi tới nâng nhôm bà ông kia cầm bù này nè pra bật mềm hao ý hạt ấy bàn chìa dương mình chìa thả lá nôm khăn yê mình chứa hay nè khla tớ bà mạt tiệt bà dương mình chứa châu công bà mạt đạp toàn nâng nhôm ba mình chưa công bảo mát khơi kể thơ là ó dương có trái ó nâng kê tư bà dương mình chui chọc chui treo bà dương mình thơ mình miên sạch thiê mình miên chất bôn mình chết thla nơi sạch đây là ó nơi ổng bơ bôn chia cổ xo rạp bó nẹ đà tây tế dương nơi gửi xinghiêm xinghiêm tớ ban hai công thì dây bần tóc bằng ạ công thơ ở kê ạ on sạch thiê tất chất ấy có bốc bôn kê khơi kê tự thơ bôn dương tha ở kê hối tự thơ bôn giọt mọc giọt mọt dương khơi cái thua sạch đây là ó dương chê kì hay bàn ấy màu vĩnh xua thạc bàn ấy màu vĩnh nơi lơ bị phốp lô kê áo bà rô mà nu áo ấy thua sạch đây là ó áo ấy miên xe là thò là ó áo ấy miên sợ chi và thò là ó áo ấy miên con là thò là ó áo ấy miên con là thò là ó nâng miên ca cổ rụp sạch khanh từ bình từ mọc ca cổ rụp khanh nâng từ bình từ mọc nâng cư phía sao ông lê cái thà respect is the best rule of all rule chấp bắp này ca cổ rộp nâng cư sầm khăn bằng phót nơi khăn ông chùm náu chấp bắp tiếng ọ bất sân là miên này chấp bắp hay mân cổ rộp ọt miên này tê nhiệt nhộm ọt miên này tê xong bây tê nhiệt nhộm sắc xa từ sợ đây bà bốt tiếng ọ hói nhiệt nhộm sắc nạp hói nhiệt nhộm đăng hói nhiệt nhộm mình do tơ bạ đệ bạc nâng cư ca ạ nơi vuột cư ca cổ rộp nâng ọt miên nằm lại ọt miên này khá lâm xa tê toal tê dương cư thà sắc nạp hói listen, link to practice. Mà này thật sạp hỏi sạp cho chú mùi nâng ca ạ nó vọt tiết. Bởi dương con là sạp tờ tê hay dương ọt dọc tờ ạ nó vọt đôi chìa mình sơ miên này nhóm. Mà anh thật ọt xó thế. Vì miên này đái tay mình bình nha nhóm. Xôm ạ nó mô tình yêu. Sạp toàn thế nhóm. Đạp bàn ấy. Châu chất thế nhóm miên xâm nàng xâm đánh thó. Bà ru thế. Bà ru xôm ạ nó mô tình yêu. Squall squall phong nha nhóm. Ất là bánh là bánh kế bởi nhiệt nhôm Ất rộp an tiết và xong Ất là bánh là bánh đôi chặt thamà phía tầng bay và ông nâng bàn ấy chăn nhôm nè và xôm ạ nó mô tình yêu và chẳng bà chạm mà vinh mà đoàn tiết tha từ sau đây nâng là ô nè nhôm đại thamà phía sạc xa xa chơi yếu tứ riêng bị cru và chá chè hãy cơ chăng chạy ẩm lệch tỏ đại là bà ông lúc xong đánh thà bà tế đại mần căn bà bút là sạc xa bạn tái kê miên ni tệ ruột cứ ca cổ rốt chấp bạp đạp toàn này nhóm ni tệ ruột nó cứ bật tế đá cổ rốt chấp bạp cứ bà ông lô xâm đá anh thà lô nè bạch lô bình dùa thà cứ chặt tục thà chia bật tế đá cao nông nông bật tế đá xóm cua bởi dương sạc xa tới thà bật tế đá cao toàn bà bột đá xa xa ná bật tế nà đá căn bà bột đá xa xa ná chia bật tế đá xóm cua bạc vùng cho tích tứ thà lô nè bạch bình dùa thà mình chấm bùa tà căn bà bột đá xa xa áo ấy tại bà tê nâng kê miên ni tệ ruột bênh lĩnh có chặt chmua thá chặt tục thá chia bà tê đó xong cua đài đối chí nâu xa hạ ruột Amrích kê hào thà mía đa bà chia thơ bà tài bà tê nát đài kê cổ rụp chấp bạp á nhóm nâng kê chmua thá kê cao thông bà tê đó xong cua đài hay bà tê nát đài bà chia bà ruột nà mà nu tương ơ nà lơ bị phốp lô đài miên thọ bay khăn ông khluôn tài cao thàn xu á nhóm đài miên thọ bay khăn ông khluôn á thoa tay muối cứ sạch chạ nhiều thợ bàn đấy rồi ngày sạch chạ su khuôn anh sạch chạ bịa bật đấy nhóm bịa na chỉ bịa mình bật bịa bật đất bịa mâu xa bịa nút chỉ bịa mình bàn cá tranh sạch bạ xa bạ xây giống công này gì
Tí muối bạc can đập bịa sạch chạ tại bàn này. Tí pi ấy kê nhôm. Ấy kê nhôm đăng ấy. Tí pi thơ ẩm nào ấy. Cứ ca ao ấy tiền. Nhật nhôm ao ấy tiền tam miên tam bán tam lát tập hiếp tam sạch thiê để dân thơ tư. Thơ bôn mân cro đây nhôm. Nè đại thơ bôn ớt cro đây. Tôi chỉ khuôn ớt trọp xâm bát cả đáy ai ta miên chất thơ bôn đại hao tư xâm bay ta mở thoai bằng cung. Mở trey o nơi sạch đây là o rồi bỏ kê nâng con mân cro đây. Còn mình cro nữa không tin năng bằng đây thăm mình cro sạch đây là ổ. Mình cro chặt bồn. Tôi bây chỉ miên bồn na có đáo ý bà xanh dây dương mình miên nữ. Sạch đây là ổ mình chạy chạy dùm lệch nâng có chặt mua thác chi nẹ cro đây. Hay bà dương miên hao dương bàn thơ bồn tiết. Rất là miên thiệt thầy. Bạn đọc bụi miên nâng không bạch chạy bồn ai miên. Tức là nà cút có ai miên. Hao ý bà dương cro nữa không bạch chạy bồn nâng. Cro trọp xâm bát bằng tay dương mình trâu bằng đọc bụi cro nâng to từ tiết đi. Dương trời thơ sạch đây là ổ đầm bách bằng tu. Mình đốt bụi miến. Pi bà chạy bọn nâng tờ à nà cuột. Hay bởi dương cro hay dương mình thơ sạch đây là ổ tiết ta. Bàn ấy tì băng hay nhộm. Ất miên ấy tì băng tê. Bởi nhà ní bà rô lô cà xe măng. Bọn xâm đánh đánh chăng. Thạp bọn nâng chì tì băng rồi bỏ dương hay. Bởi dương mình thơ bàn ấy tì băng. Slap tơ dô ấy tờ bán nhộm. Slap tơ dô ấy tờ bán. Miên tờ bọn nhộm. Miên tờ pi. Bọn nâng bạp. Bà bốt xâm đánh thạp bọn nâng bạp. Miền đập pi nâng nhận nhôm, trọp sầm bát, miệt prạ, kêu con bị tu sô ra cắn, dọc tơ ta mình bàn tiếng ọ. Nạc xì nhật ọ, mình ạ dọc tơ bàn tơ tê ra mong nhôm. Dọc tơ bàn nâng cư miền đại, sạch ở đây là ọ. Miền đại sạch ở đây là ọ, cư ẩm bơ bôn. Hay nâng bạp chọp tơ chỉ mùi, bè mình chanh nha nhôm. Ẩm bạp nâng bôn nâng cư bè mình chanh đi. Chập chọp tam khá luôn dương tơ tại mặt đòn. Thưa là ổ cháu từ căn thang xua tới. Thưa là ổ cháu từ căn bài dập hùm tới. Chẳng ta lọc một vinh thà. Tí muối và căn bịa sạch chắc. Tí bí thưa ẩm nào cứ cả ao tiến. Tam lật rập hiếp tự dương ai thưa tự bán. Tí bay khăn tầy. Ất thôn này bàn cháu. Còn bạc đáy dọc đáy. Bạc chương dọc chương mình là ổ tê. Chỉ khám ai tại mùi nhôm ơi. Cua tại ruộp ruộm khá nia. Cua tại xa mà kì khá nia. Mà phép nâng miền cầm rốn bọc bông sập hơi nơi cào cào tiết nhôm tan sập hơi tham ăn ngay bàn chết bẹt đá lại sập hơi mùi tiết đó nè nhôm nơi ta đi nơi ta tham anh tịnh tôi tới ai bọc bông bàn này bộ miền nhiệt nhôm còn tro bọc bông tiết sập hơi bọc tham ăn phiếm mương miền chấm nong chương tha sơn là thoa bọc manu mà phiếm nương cồn bọc bông nè nhôm pan là du tết chấm bọc bông chẳng ai ta nhiệt nhôm sặc xa tới bàn chấm này đằng này mà phiếm bàn cái xe nơi không sập hơi nương đại thả tao pê ná để khmai dương chơi xa mà kì khá nì. Khmai dương là mõm tao pê lên nhông. Ca xa mà kì ạch hô pê lên. Ai thì dương chơi rụp rụm khá nìa chơi xa mà kì. Tiếng nẹ sọp, tiếng nạ bạc đầy sai. Tiếng nẹ cho mơ, tăng nẹ tha. Tiếng nẹ chê, tăng nẹ mình chê. Tiếng nẹ chăm đầy tha hay mình thơ. Tiếng nẹ thơ, tiếng nẹ mình thơ. Rụm khá nìa mà ạp vọt đầm bấy. Ai bà tê chết dương ri châm ràn. Chứ khmai ta mùi. Trong bạch sọp khá nia chê khá nia thức ấy nhiệt nhôm. Bất tế kê nhiệt nhôm sạc xa mơ lạ. Khmai dương bạc can khang na nhôm. Khang sát nam. Khang sát nam đâm nàng ấy. Đâm nàng ấy phiếp trâm trâu. Xong bây bạc bốt có xâm đại như thật khang sát nam chì khang trâu. Chì khang trâm trâu á nhôm. Dương bạc can sát nam sọc khmai dương. Cho đó sọc thay kê bạc can chuyên đại. Hay cho đơn nơi xa hạ ruột bình Amerik kê bạc can sát nam ở Amerik. Cho đơn nơi bạc tế đó tây tiết. Đôi chìa bạc tế đá kê mình can lát thích bạc chia thơ bạc tay. Đôi chìa nơi chân. Chìa nơi sọc dùn. Kê ớt can bạc chia thơ bạc tay đôi dương ấy cho mạch hạt ấy bạn chìa kê ri châm ra nhóm sọc xa mờ. Đôi xa ấy. Đôi xa dương sọc xa bạn xì châm ra tớ. Đôi xa tớ kê prom priêng khá nìa. Kê prom priêng khá nìa đòi cái. Prom priêng khá nìa đòi vị trá. Kê prom priêng khá nìa đòi chật. Bạn ấy thật kê xa mà kì khá nìa tiền phơi cái. Tiền phơi vị trá tiền phơi chật. Bộ thà sát nắm kê sọp tớ sát nắm tầng ọ khá nìa. Bộ thà chuyên kê bạc can chuyên tầng ọ khá nìa. Nhân nhôm mơ sọc thay bạc can chuyên ta. Chú mấy cơ sọc kê ri châm ra ấn. Cứ mau bì ấy. Mau bì xa mà kì. Sọc hà sang khe xa xa mà kì. Cà xa mà kì khá nìa. Chỉ hát nó mà miễn cà ạ bì vọt. Cà xa mà kì khá nìa. Chỉ hát nó mà bán sạch đây sọc sạch đây châm ra ấn. Sẽ đạp bán thế nhóm. Xôm ạ nó mô tà nìa. Đôi xa ấy để dương khỏi bạch bạc xa mà kì. Đôi xa tự dương nơi bạc canh chả ơn. Đã cho nơi tất thệ tớ. Chọc bạc canh chả ơn tớ. Thôi bạc tê chết dương đi chẳng ra ơn hay. Anh chân tự lập một bên tha. Ôi ta nhiệt nhôm miên thoa bay khá nông khá luôn. Tì mùi cứ ấy kê nhóm xa chá. Tì bì cứ cà ao tiến. Tì bay cứ miên nơi khăn tay ở bàn chả ơn. Có bàn tự cà than xua đài nhóm ná. Xôm ạ nơi mô tà nì. Nâng à lạ.